Nitekana umunezero ndasubiye kugusuhuza nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndaguhaye ikaze, ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye naho udukurikira uherereye kuri uyu munsi wa gatanu igenekerezo rya 24 z'ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka ni 2023. Utegerezwa gusa gufyonda sabone canke subscribe nawe utarafyondako hama ukabandanya urashikirwa n'amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho tubandanya gushikiriza binyurenga kuri ino mboneshakure imwe rudende ibigutohoreza hama ikabigushikiriza vyose uko vyakabaye kamwe ku kandi hatana kamwe kavuyemwo mu buryo butosoye kandi butomoye. Abasirikare b'u Burundi bari kugwana muri Kongo basabira ibihano Koloneli Emmanuel Haringanji. Ibaruwa ry'umusirikare kuri Perezida Ndayishimiye. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi ukaba na kizigenza w'intwaramiheto z'u Burundi. Ndi niteka ntangere ryo kubandikira ndabamenyesha bimwe mu bibazo bihanze abasirikare b'u Burundi barungitswe muri Tafoke muri Kivu y'Uburaruko, aho duhanganye n'umuhari M23 ushamiranye na leta ya Repubulika Iharanira Rusangi ya Kongo RDC. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu, abasirikare twese turashima kubona warakoze ikintu cari carananiye intwaro zose mu kudukomereza agashahara kacu kahora kibwa. Ivyo wadukoreye muri Ndamukiza 2023 ntituzigera tuvyibagira. Watugarukiye tugeze habi cane. Ni nayo mpamvu twizera ko n'ayandi marira yacu uzoyatahura ugafata ingingo zibereye kandi zubahiriza umusirikare w'igihugu. Ntidutahura intambara turimwo muri Kongo. Nyene icubahiro, kuva mu mwaka w'2021 twaragwaniye muri Kivu y'ubumanuko mu rwego rwa Tafoke, aho tumaze imyaka 2 tugwana na Red Tabara be na FNL ya Nzabampema. Twagwanye mu buryo bubi cane mu gihugu tutamenyereye. Twarahaburiye abasoda benshi rwose atari uko tutazi kugwana ahubwo kubera tudafise ibikoresho bikwiye, maze abasoda bakagwa mu mitego bagiye gusuma, bagiye kuvoma mu myonga canke bari mu ngendo zirezire zosavye ko abasoda bagira ikibunguruza. Ivyo twaravyihanganiye kubera twaba tuzi ko turwanira igihugu cacu. Ingwano twajemwo muri Kivu y'Uburaruko kuva muri Nyakanga 2023 niyo tutumva. Hano twambara umwambaro w'ikindi gihugu, twambara ibendera ry'ikindi gihugu, tugwana twitwa abakongomani. Tujana ku rugamba n'abantu batari abasirikare bitwa wazalendo. Bamwe bavuga indimi tutumva bikagorana ingene dukorana. Tugenda dufise ubwoba kubera inyigisho ba wazalendo bahabwa. Abo baja ku rugamba bazi ko bagiye kugwanya abatutsi mu gihe muzi ko igisirikare c'u Burundi kivanze. Iyo ntambara iratugora gutahura. Bamwe mu basirikare bacu barafise ubwoba ko bashobora kwicwa n'abo bawazalendo nyene. Muraherutse kuduha umurongozi mushasha Koloneli Leyandere Kavamahanga kandi mwaragize neza. Ariko ijambo yaduhaye ntiryaduhumurije. Yatubwiye ko twaje kugwanya Red Tabara na Nzabampema. Abo nabo twabasize muri Kivu y'ubumanuko, hano mu buraruko tugwana na M23. None bigenda gute ngo batujane ku rugamba batubahuka no kutubwira umwansi uwo ari we? Koloneli Emmanuel Haringanji nahanwe. Nyene icubahiro, twaragowe hano muri Kongo ku burongozi bwa Koloneli Emmanuel Haringanji. Abasoda barishwe n'inzara kugeza aho bamwe batangura kwiba. Nimwibaze namwe kubona umusirikare asigara agaburirwa ibitumbura kandi tuzi neza ko amafaranga y'ibifungurwa yaguma atangwa. Turazi ko umusirikare yandikiwe amadolari 3 yo gufungura ku munsi, ariko nk'abagiye kugwana baramaze iminsi 3 badafungura. Bagaruka bacira urukonda batagira n'amafaranga 50 yo kugura imbombo yo kugarura amate. Abasirikare bari muri Brigade Etat Majoro ya Koloneli Haringanji nta kindi bahora bafungura hatari ubugari bw'ibigori n'umuceri, mu gihe abari muri batayo zindi baronka inyama, ibiraya n'ibindi vyinshi, mbere bagasigarana utureserve bagura amayinite. Twebwe turi muri Brigade EM ivyo ntibibaho. Ikindi catubabaje ni ingene atemera kwatsa groupe electronique
ngo ntituronke uko dushira umuriro muri telefone. Koloneli Haringanji yaratwicishije inzara, turasavye mumukurikirane abihanirwe. Turipfuza ko umupfasoni wanyu yomenya buno butumwa, turazi ko akunda abasirikare. Kera tutarongerwa agashahara twahora tubona ingene atwumvira akagongwe, agahagarara mu nzira akatugurira akantu canke akadupfumbatisha amafaranga. Turasavye amenye ayo tugorewe muri Kongo maze atuvugire. Koloneli Haringanji yaramenje turi ku rugamba. Yatanze itegeko gukurayo bamwe mu basirikare repris tactique, mu gihe abandi twariko turarasana n'uwo twita umwanzi. Ivyo vyatumye komanda batayo Tafoke Sisi yisanga asigaranye abasoda bake cane. Ni navyo vyakweze urupfu rwa Majoro Ernest Gashirahamwe n'abandi basoda benshi, abandi bagafatwa mpiri batagira gitabara. Iyo komandoma Koloneli Haringanji yakoze nayibazwe kuko yicishije abasirikare benshi. Ntitugira kandi uwo tubaza ibibazo vyacu. Nyene icubahiro, twarababaye cane kubona abadutwara babaza ibibazo bagaca baja gupfungwa mu Burundi. Ntitwumva icatumye kapitene Bayubahe Emery, kapitene Manirakiza Jean Marie na Liyetona Bararunyeretse Roger bafatwa. Ibibazo babajije nivyo twese dufise, aho gupfunga abavugizi nihatorwe inyishu y'ibibazo. Abasirikare ba Kongo birirwa baradukekeza ngo tweho turihwa amadolari menshi. Ayo mafaranga bavuga ntayo tubona. Turasavye mutubwize ukuri amafaranga Kongo itanga ku musirikare wese w'Umurundi hamwe n'ingene akoreshwa. Turababara kubona dupfa ataco dusigiye imiryango, ariko tukumva ko turihwa amamiliyoni. Kubera tutaronka umuco, turaheza tukizera ibihuha vyose biriko biratangwa. Hano tubibwirwa n'abasirikare b'iki gihugu twitwa ko turiko turagwanira. Turababara kubona umusirikare apfa umuryango ntubimenyeshwe, n'iyo bikozwe tukumva ngo igisirikare kirungika agakete kw'ikomine. Turasavye umusirikare agume yubahirijwe nk'uko vyamye. Gupfira igihugu ntibiteye isoni. Nimubwire abana bacu ico turiko turagwanira, maze nabo bazogire agahinda ko kubura umuvyeyi, baze basigaranye iteka ryo kumva ko umuvyeyi yeguze igihugu. Ikindi kandi turipfuza ko mwotegura imigambi yo gushigikira imiryango yabuze. Iyi Kongo turiko turapfira nitange ibizosigara biratunga abana bacu nitwarwa ku rugamba. Kurya mubikora iyo umusirikare aguye ku rugamba muri Somalia canke Centrafrica, nimubikore kurya no ku musoda aguye muri RDC. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, abasoda turagukunda, turagusavye ntutwibagire, dufashe turonke inyishu ku bibazo dufise muri Kongo. Turasavye ntihagire umusoda w'Uburundi asubira gupfa yambaye umwambaro w'ikindi gihugu n'ibendera ry'ikindi gihugu. Twebwe ntituzi ico dupfa na M23 mu gihe dufise abandi basoda b'u Burundi hano nyene bajejwe kuja hagati y'abasoda ba leta ya Repubulika Iharanira Rusangi ya Kongo n'aba M23. Urumva ntivyumvikana ko abasoda bacu bahindutse abajejwe kuja hagati yacu na M23. Ivyo bintu biratwambika ibara. Nimba Uburundi bugiye mu ntambara nibuyemange, hanyuma tugende turi ingabo z'igihugu cacu ciza c'Uburundi. Sintanze izina ryanje kubera ntazi ingaruka vyongirako mu gihe abandi babajije baca barapfungwa. Ariko ndumwe mu basoda bagukunda kubera aho wadukuye. Sinipfuza ko mu nyuma woboneka nk'umwanzi w'abasoda. Murakoze. Iyi nkuru nkaba nyisomye neza na neza nk'uko yanditse ku rukuta rwa Pacifique Ninahazwe rukorera kuri Facebook. No kwibutsa ko ngaha tugushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'Uburundi mu bisata bitandukanye, nko mu gisata c'umutekano, mu gisata ca politiki, mu gisata c'ubutunzi, mu gisata c'agateka kazina muntu, mu gisata c'imigenderanire n'ayandi makungu, mu gisata c'uburimyi n'ubworozi, kumwe n'ibindi bisata bitandukanye, hoba mu gihugu c'Uburundi ndetse yewe no hakurya y'imbibe z'igihugu c'Uburundi mu yandi makungu. Ico utegerezwa ni ukubandanya gusa ubana natwe.
ugire ibihe byiza.